Meraba, ürmetli teleseyirciler! Saba şerifiñiz mubarek olsun! Hurma, bu portaqal tüste, ince qabuqlı, lezetli ve etli olğan bir meyvadır. Latin tilinden, yürek alması, yunan tilinden ise Tañrı ateşi kibi tercime etile. Bugünki rubrikamızda biz tamam hurmanıñ faydalı tarafları aqqında laf eterik. Şu meyva tropik ve orta iklim bölgelerinde sıq darqalğandır. Hurmanıñ ana toprağı Qıtaydır. Şimdilik hurmanı Qırımda da asray ekenler. Bütün dünyada şu meyvanıñ ise bir qaç yüz çeşiti bar. Tereklerniñ bazı bir çeşitleri 500 yıl qadar yaşap meyva bere bileler. Hurmanıñ terkibinde çoq çeşit türlü vitaminler mevcuttır. Hususan, A, C, B vitaminleri, yod, demir, kaltsiy, kaliy, fosfor, marganets ve magniy kibi mikroelementler. Всем известно, что нужно отдавать предпочтение сезонным фруктам и овощам. Сейчас как раз самый разгар сезона этой волшебной ягоды. Она очень питательная по своему составу, у нее очень богатый нутриентный состав. А хотелось бы отдельно выделить такие элементы, которые в ней содержатся, как йод и железо. Поэтому хурму очень часто назначают при лечении заболеваний щитовидной железы и железодефицитной анемии. Хурма, как и любая ягода, конечно же, имеет много положительных а, свойств, но всегда нужно понимать а, о мере и баланс. Hurma meyvasınıñ mevsimi sentâbr-dekabr aylarına kele. Eñ taze ve lezetli meyva tamam şu vaqıtta ola. Hurmanı saylağanda, onıñ tışqı qıyafetine mıtlaq emiyet bermek kerek. Meyva beyazca ve onıñ üstündeki yapraqları yem-yeşil olsa, bu alâmetler hurma da pişmegenini ayta ve onıñ pişkenini isteseñiz, evde oda sıcaqlığında tutmaq kerektir. Özüñizge mıqayt oluñız, körüşkence!